ndau se gaengh bieqc. Wuov naaiv mienh camv haic oc. Beiv gorngv daaih mbuo muangx maiv haiz. Naaiv daaih caux dorh zengv, torh zengv dungz, torh zengv dungz mingh maaic. Ga'naaiv deix qangx nzueic gorngv. Bán thế nào đấy cô ơi? 5.000 ạ. 5000. Ngon đấy nhỉ? Ngon mà, dẻo ngon mà. Có. Hnangv deix maaih deix se, naaiv deix mienh muoz-doic mbuo Iu-Mienh se heuc haaix nyungc orqc? Naaiv deix, naaiv yiem hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc naaiv? Haaix dauh hiuv duqv heuc haaix nyungc nor aengx mbuox deix yie oc. Yangh guaa. Taux ndau naaiv, ninh mbuo maaic nzuqc. Maaic nzuqc yietc camv. Ndau ninh mbuo maaic wuov ชวน. Ninh mbuo nyei ziemh nzueic gorngv. Naaiv dauh ninh mbuo zinh dorng maaiz. Một vòng này bao nhiêu đấy? Ih duqv 70 千 aqv. 70 千 aqv, duqv naaiv. 60 jih. 60 千 aqv. 60. Ndau bung se maaic orv. Aengx huaav huaav bung se maaic lui-houx nyei dorngx. Norm buov se haaix nyungc? Nyanc nzuov. Naaiv ninh mbuo mingh nyanc fatv ndaangc orqc. Muoz-doic zungv ceix mbuo mingh nyanc fatv oc. Daaih nyanc liuz yie daaih ziux. Ndau se mienh nyanc fatv nyei dorngx oc. Camv haic oc. Dangh dauh dauh jaax dorh fatv daaih bun yie, yie ziux daaih bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv yietc nzormc ninh kuv haic nyei. 20千 hnangv orqc. 20千 taux naaic 30千. Yie nyei fatv taux loh. Bởi vì em mới mua thì hôm qua em mua em bán hết rồi, hôm nay mới mua thì cho biết. Duqv i nzormc daaih loh, yie mbuo nyanc loh, mienh muoz. Mienh muoz zungv caux yie mbuo nyanc phở oc. Ih hnoi nyanc mbungv hnangv. Hitv se haaix dauh zungv yietc dauh nanv zeiv yie mbuoqc ga'naaiv nzuonx aqv. Ndau se mbuo maaic naaiv. Ov, ndau maaih dauh mienh. Dorh meih yiem haaix aqv? La'nyeic tangv. Orqc. La'nyeic tangv mbuo mienh camv nyei orqc. Laengz zingh oc. Đẹp trai nhỉ. Này, thấy chưa? Mbuo naaic haic. Mv deix se ba'jiex cin naaiv? 10 cin. Yie mangc gaax deix. Mv deix se heuc haaix nyungc? Bao nhiêu một bó đấy? 3 cin. Ndau se aengx maaic apv-dorn. Bao tiền con đấy chị ạ? 12.000 đấy mà. À. Chia gà bao tiền con đấy ạ? 28.000. Xem xem một tí đi, mày quên mà. Hả? Thêm được cái đấy thì thêm cho chồng. Cây này là cây gì anh ơi? Ê, nó này thêm cho vợ nó rồi. Cây hoàng liên à? Trời ơi, anh đi lấy được về mà. Nha. Hoàng liên, cây này là để làm gì? Ngày mai lấy được nhiều hơn nhá. Hả? Chữa đau bụng à? Chả biết nhưng mà cái này là kiểu chữa táo bón các thứ được cái này. Thế nhưng mà cây này bé thế này để trồng mà hay là như nào? Hả? Không trồng được à? Trồng thì trồng rồi, mát mát thôi. Sốt thì làm kiểu gì? À. Phơi khô. Thế cây này thì lấy ở đâu ra? Lấy ở đâu về nhỉ? Ở trên rừng à? Ồ. Cái này khó tìm. Cái này trước thì biết nhiều mà. Chữa đau bụng à? À, thế cây này là cây gì? Cây này là thiên niên kiện. Thiên niên kiện để làm gì? Cái này để chữa bệnh tim. Bệnh tim à? Chữa bệnh tim và bệnh đau bụng. À, thế còn cây này? Cây này để chỉ chữa bệnh đi tiểu tiện với đại tiện, khó đi đấy, đi khó chỉ. Ơ, nhưng mà cây này là tên là gì nhỉ? Cái này là sâm cao rừng. Sâm cao. Sâm cao rừng. Cây đang mua 80.000 đây này. 80.000 à? Đang mua được. À. Thiên niên kiện. Lấy một gói. Mỗi cái lấy một gói. Deix se mắc khén. Deix se ớt phản chiêu. Deix se thảo quả. Thảo quả. Lấy cháu, thảo quả. Mang tay cái này lấy một lạng để dành đấy. Ủa, nhà cháu trồng nhiều. Nhà cháu toàn bán thôi. Chỉ là không có cái này thôi. Cái này là kén rừng. À, hạt tê rừng. Hạt tê à? Hạt tê rừng. Hạt này nó lại khác hạt này nhỉ? Hạt này là mắc khén. Còn kia là hạt tiêu. Đây là hạt tê. Hạt tê rừng. Yie mbuo maaic duqv i beu. Ồ, vừa nãy quên chưa hỏi. Bà cho con hỏi cái măng này là măng gì bà? Măng trúc ở rừng ạ. Trúc ở rừng à? Măng trúc. À. Ồ, cái này. Cái này chắc là ngon lắm đấy nhỉ? Vâng. À. Vâng, cảm ơn bà nhá. Ov, ih hnoi mbuo daaih maaic duqv ga'naaiv camv oc. Bung ninh mbuo aengx maaic orv. Yie ziux dien nor dorngx nor. Là vừa mua xong, bây giờ quên chưa quay. Ngon nhỉ.